tuh. Oh gitu kejadiannya. Tadi kan kayak gitu katanya. Mana pe body pecah-pecah.
Oras maida salut na. Adorakso ta mulai kebaktiata. Nilai pertikio tu hita asa martang yang naomay ta di inganat tabi. Amin. Marede hita. Mar hite-hite guarni debata am, dot guarnya na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di perbadia na tumapalangit do tanoon. Amin. Mar suara ulup-ulup mahamu pabuahon patubegion hatai, paisar hamu mai ro di ujung di tanoon, dok hamu ma nunga di palua jahubo na poso na si Jakob. Marulup-ulup tu debata maho ale sadok tanoon. Endehon hamuma hamuliaun ni guarna, marmulia mabayan hamu puji-pujianna. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu urusan. Olan ala niasi ni roham sabingdo, ubain na tarbain hami marpungu di jolom, marsada ni roham martamiak tuho, di parbaga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonom mudo na pinangino nasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangidon nami, lehom mana tahu hanguluan nami, lehom ma dihami saliling di hasianganon parbinotuan di hasit tongami, do di hanguluan saliling na, marhiti-hiti anakmu,
Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari deh kita. Tangihon hamu patik ni debata duhut lapatanna. Patik paubaton ingot hamu pabadiaun hari Minggu. Dinanomari maulah hamu nasi ulomu. Alayanggo ari papituhoni. Ari paradianan ni jahuba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo sadari. Manang anak mupe, manang burum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe namang ebati hutam, ay dinauno mari do di topa de bata langit do tano, do laut, do nasa isina, dungi maradiad do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na dipasu-pasu de bata jahuba, ari para diaran nai jala di parbadiai dia do lapatan ni oddo ikut dia heberi rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unak tuis rohatta diajarna sien hata ni de bata ikut badia do hata ni de bata di rohatta jala ikon ringkas rohatta tu mangihon dohot mangguruhon atong rap magido gugu mahita tutuatni lau mangulon patik nai. Mari dihita.
Tato poti madosata di adopan ni debata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata, pargugu na suatu dosan jala amanami. Ujau hami do guarmu nabadiai, ala natargugut hami marningot dosa nami. Saya marasi ni roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabi jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangidohon hami. Asiro ham di hami. Saya patok tong madi di hami roha hamoleta tuhaho. Oton di perbadia. Pangapul dina marsa roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas di roha hami mangulahon lomo ni roham. Odo parhitian ninasa asin ni roha. Saya unak tulak kami. Saya tangihon mahami ho ale debata. Ama anak doton di perbadia. Amin. Hata baga-baga taringo tuasan ni dosata. Songon sitong na manguluau nina Tuhan Jehovah. Tungna solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumula ni parjahati. Tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapom madibata na digijang. Amin. Turbuk epistel di mingguon, di mana tersurat di Psalmen 20 lalu, ayat 1-2. Tangiang mangido haluaun, edesia si David, tuhodo au jojo ali Jehovah, partana batu aku, unang saya sipo manudali hau, asa unang au molotung laos sipo manudali hau, doson ala akan manuru tanoman. Ido saatna atong
mangidugugu maita setuata, martua do akan atau mangion hata ni beta, jalana peopsa. Amin. Taha tidak koma hapor siautai, sokon na hita ni dokon ni roata hapor siaun di sadok portibion, rap mahita madok, hapor sia di bata jahuba, hidu ama parguguna satu dosa, natu papalangit dotano, hapor sia di Yesus Kristus, anak di bata jahuba na sasadai, imana tinubuon si Maria, nakabigabian sentor di parbodia, andorak swabubuan, hero tuhata, atau mohon na bernid di silatus, amate tarbajal do ibana di hopinor silang, amulak mangulu dia di patuluhun, amanaik tu surgo, rahulu siamun di bata Jehovah, amanaik parkuguna dosanya, disime ibana pai mamu suku tukang, mangulu ni alak na mangulu dot namate, au porsia. Sada huria nabadia, huria kepannya lak Kristen akan nabadia, do dia sandi lusa, do dia tai namandok, mulak mangulus saugut daging alak nang mate, do dia ngulus.
Tapi kima tik-tik na masa dihuriat nasa minggu. Titing di KPP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 5 Mei 2024. Nah parjolo, goar dohot topik minggu, goar ni minggu sadarion, minggu rogate. Topik minggu, saya nama jalo do nasa nawangido, napaduahon, ruas nataba. Mulai sadarion, Minggu 5 Mei 2024 di Jalo Gabe Ruas di HKBP Sutoyo, keluarga Walman Saragi, Inangi, Santi Noveni Boru Tambun, dohot 2 danak Rosian HKBP Resort Perumnas Tangerang Distrik 20 Sada Banten. Alamat Jalan SMA 14 Barat Sada, nomor pitu sektor SMA Semea. Napatuluhon ruas napida. Mulai sadarion Minggu 5 Mei 2024. Nunga pindah keluarga Romban Manik Inangi Pasioni Purba do sadadak danak pindah huria tu HKBP Geraha Prima Resort Wisma Asri Distrik Sapulusia Bekasi. Napau paton persembahan syukur bulanan. Sadarion Minggu 5 Mei 2024 di Sude Ibadah Dung Sipul Jamita Papungu pelian tujuh nilang kata dohita marhite amplop persembahan syukur bulanan. Tuhuria la semaruhata pasahatoni. Napalimahon par guru malua khusus. Sadarion Minggu 5 Mei 2024 di ibadah jam 10.05 WIB. Patupaun nihuriata do acara maka tidak kon hafor seaon tupar guru malua khusus nang marsiajar kurang lebih 3 bulan lelengna. Napaunopon parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus. Kamis 10 Mei 2024 pesta pertangyangan ari hana naik ni Tuhan Yesus. Ibadah masuk songon minggu biasa jam 6, jam 8.30, 10 sada, 10.05, dohot jam 10 alwib. Papituhon pensiun Siktua Manang Purna Bakti. Minggu 12 Mei 2024 di ibadah jam 10 sada wib. Patupuan nihurata do acara Parborhaton Situana pensiun Manang Purna Bakti ima inang situa ti rumah buru siregar hobar tu aturan peraturan HKBP dusuda ibadah dung sipul jamita patu-patu do songon hamalateon manang ukapan tanda kasih tujuh nilanggatan marhite amplop si pasatota tu inang situa ti buru siregar saleleng marhobas di HKBP Sutoyo las maruhata laho pasahaton. Napawaluhon periodisasi Selasa 30 April 2024 nunga di Patupa rapat perhalado partohonan laho memilit Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, Sekretaris Huria, Bendahara Huria, dohot parartaon, jala mardalan dohot denggan. Pelantikan tusude Dewan parartaon, Bendahara Huria, Sekretaris Huria, dohot pengurus seksi di Patupa hari Minggu 10 Mei 2024 di ibadah jam 10 sada wib. Napa siahon sumbangan di jalo do sumbangan sian keluarga situa te sinaga boru huta PSH sektor Kampung Baru bunga altar Minggu 5 Mei 2024 hamalateon di pasu-pasu ni Tuhan keluarga sehat-sehat laho pasikopo titingon boy mata jaha di titing cetak dohot barkop naung disediahon huria sonima saha ni titing di mingguta sadarion.
Arede hita uhud pabung pilihan sada A dot sada B. Margogo si partangian tanai Tuhan nama nalong sune pangaloi Martangian
yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihamu kamang dohot tamo kenang. Shalom. Tajalo mahata ni debata na gabi jamita di parminggota sa darion. Di minggu rogate na marlapatan martangiyang. Di baga sa topik say namajalo do nasa namangido. Dibuat siyan Evangelium Matius bidupitu mamukka siyan ayak sada sahat rodi ayak 10 sada. Hujahama di tonga-tongata. Songonom manatar surat di bagasan turpuhi. Tapai huti hukma di bagasan rohat tabi. Unang manguhum-uhumi. Unak kamu manguhum-uhumi asa unak kona uhup pamu. Ay panguhumam munaido si uhuponon tuhamu. Parsuhato munaido si suhatonoton tuhamu. Ahama pola pabereng-berengommu silbak-silbak na di mata ni dongammu. Ia nasatiang na di mata midang dia toiho. Tung patut madohonommu tu dongammi. Wahu upat majolo silbak-silbaki siam matami. Hape nasatiang do di matami. Ho pangasi. Jumolo maupat tiang siam matami. Dungpei asa pikiranmu manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di mata ni dongammi. Unang leho kamu artana badiai tua kajurangga. Jala unang madanggur hok kamu mutihamu tujolo ni akabebi. So tung dilot-lo ti idohok pakna. Laos humusor manaroso kamu. Taringok tunamangido. Pangido hamu ma say nalehonon na do tuhamu. Lului hamu ma say najupangat do hamu. Tuktuhi hamu ma say naukapon na do di hamu. Ay say namajalo do nasa namangido. Say najupangat do na mga lului. Say naukapo do di na manuktuhi. Ay sisiyak kamu jolma na mangaliho betu tuanak na molo idahan di pangido. Manang naolo mangalihon ulok molo dekke di pangido. Garihamu akka perjahat uboto mangaliho basa-basa na dinggan tuanak komuna. Lam amamuna na di benwagi jangima solehonon na. Arta na dinggan di namangido tuibana. Ima sahat ni turpukta. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan guarni Kristus. Di minggu rogate, minggu parpudi, dukon manaik Tuhan Yesus. Dukon hehe Tuhan Yesus. Ada orang somanaik Tuhan Yesus. Na si pesta honot tadi ari Kamison. Di pasunggul hotu hita asa gabe ngulu si partangiyang. Ala rogatei lapatan na martangiyang. Dia ro nang dohonon ni molo tahu bukon di bagasan mulai sian kebangkitan di Tuhan Yesus jalan naing ingotota pesta honota ibana mana itu surgo dipaingot kita gabe ngulusi partangiyang. Totu naing berengota do disi di bagasa kuaso ni hadi bataon naung monang Tuhan Yesus Kristus maralohon nasa hagugoon ni portibion di bagasan akkadusa dohot hamatiani jala gabi di patuduho ibana naung tutusi tutui bana
gabe Tuhan na mangatasi saluhukna. Tuan ya katuan jala raja ni nasa raja do ibana. Jala di bagasan hajong-jongan na nasongonima naing patar tusudia kana persea tuna makalunguton dohot na sa imangihutto Tuhan Yesus asa tumpos situturohana mangasahon hagwasoon di bagasan hagugoon hamonangan ni Tuhan Yesus ikosudi si ihutto ni bana naing takas mameakko dirina mameakko nguluna nagabi haposanna manang nagabi haporusanna disadokna sa pernguluonna dos lapatan ni saliling dilehod debata ngulu diakan aporsiai disudi perdalanan ni nguluna naing di bagasan Tuhani di bagasan hamonangan doho di bagasan kuaso ni hadebataon di Yesus naung monangi naung gabi rajai naing disihita mangulu dungi naing dipaingo do hita tinggal konon ni Tuhan Yesus masih secara wujud ala nunga si kopak gobasion na siya tonga-tonga ni portibion songon na jinalona laho mangului sakka ni debata na umuli tutonga-tonga ni portibion di baga sa pakokopon nai mula may bana muse tuhara jaun nai jala di sima hasikopon ni haporseauta na madok nung ngasikko be hamonangani gabe hamonangan niya kana porsea jala sudi naung pinarede ni Tuhan Yesus madapoton ima inganan hasonangani manaik ibana tu sinagabi sihirimota iman waing nagabi inganan ni ibana jala laos tapastihom mayatong adong dotutu naung diparedi di bata inganan manang si jaloon yak kana porsia naung rap doho di bata di bagasa Tuhan Yesus di bagasa kamunangan ni Tuhan Yesus di inganan naung pinaredi ni nagabi sihirimon sabulo ni tordita nagabi perdalanata si tujuan ni tordita ima surgo hasonangani naing takas cita mangare di dirita naing jalo otai muse dukosa di paujung debata di tonga-tonga ni portibion di harajaon na adong di portibion laho manggatiho di hasikopon harajao banua gicangi ima Jerusalem na baru di bagasan nani atur hon di debata hobar tu sakapna di naromu se Tuhan Yesus gawe panguhum tutonga-tonga ni portibion di bagasan na manguhumi na persea dohot manguhumi akan naso majalo dohot naso majako di bana alani ima di bagasan proses nasongoni di paingo mehitan waing asa debatanang monang na marhuasoi jala debata naung takas pada dihon di bagasa kasonangani molope dang pola secara wujud ibana haduan dung naik ibana dang bui behita pacupang langsung lo di bana alai naing di papatar tuhita nang pe secara wujud tang bui rap dohot tita ibana alai adong do na padomu hokita adong do na bui mabai kita bui madung-dung debata adong do na mabai kita bui makatai bui berkomunikasi bui hita solhot bui hita rap bui hita pacupang diganup tiki doho inganan naswadong mabatasi malangaha di ma marhite-hite ngolu partangyangon iman na ngajar konon na jalan iman waing margurasa di tonga-tonga ni minggu rogate di bagasa partikiata di mingguta sadarion naing diarahod do hitamang di minggu rogation lau madok bahwa tangyangi hape tangan madung-dung doi tangan napi naherbang doi songonan idok ni Raja Daud nuaing di bagasan epistel natacahanakin talpasahat di bagasan tangyangta di pasahat di bagasa suarana dos lapatan ni di paherbang tangan na lao majalo si pangidoon na siya Tuhani
lapatan ni molo tahilalaho dang tu tangata ala songon na daw de bata di surgo habang sanay alay tangyang taima na pajonoko kita nuaing tangataima naung padiso tangata di namangerbang laumadok di bagasa pangiduata tu adopan di debata. Itulah kata doa-doa atau puitis yang dinyanyikan oleh nyanyian, dan termasuk Psalmen juga mengatakan bahwa keberadaan Tuhan itu adalah sejauh doa kita. Molo malangiho kita sekata di debata di bagasa perminigiata di bagasa kata-kata dan pertama sahat marhite si makudapta dohok bahasa di sata dan sedia dawi nuang di bagasa kita jala bahkan secara medis nasada ruhu doon na tagwari di tihati lau songon itu lain gobaran di bagasan parsaurat dohok di bata marhiti tangyangi dibuka sadadalan langsung tangata madungdung jala langsung tangata majalo di bagasa suara ni tangyang tadohok na tapangido siad di bata parholongi nagok kuasoi jalatang yang ido mangaito kuasoi ya kamang doh tamakena ise halak si partangiang dia itu doh kuasoi dia itu lapatanna dan gabi ragu ibana di tonga-tonga ni kehidupan nong di bagasa kagogo doh kuaso ni bata di gogo ni tangiangi dia itu ni bana kuasoi sahatu bagasa dirina jale ko dohonon na do molo nunga martangiang ibana jala manguni ibana di bagasa tangyangi iko dohoron na do bahwa saya telah berkuasa di dalam kehidupanku kuasa Allah telah berada bersama-sama dengan aku jadi ido gogo ni tangiang ay lau songolido suara ni si Martin Luther doho takana prosei madok sarupa do di bagasa tangyangi bagaikan napas kehidupan kita. Jadi molo suadong benapas, molo so bernapas behita, molo suadong bengulu partangyang o dihita, sama dengan tiada lagi kehidupan bagi kita. Alani ima ngulu ni halak si partangyang, na makaperluhon, dohot makanguluhong ngulu ni tangyangi. Di bagasan natakas madok tu dirina, nunga huaiton gogo ni dibata, di bagasan diriku. Jala memang dileho di batalui saina jalo omuna do tangyang muna molo dihabur juhon di bagasa katigoran manang dia dipanggil dohamu di bagasa guarhu saina jalo omuna doi ido padok di Tuhan Yesus akamang dohot tamakena alani i ngulu ni si partangiang takas mangaiton gogo ni debata mangaiton pasu-pasu ni debata mangaito pangarupion di debata mangaiton di bagasan asa tung sikopa jalo ota sia silehon-lehon di debata dia kahaperluan ningoluta saliling di portibiok kita tangyang taido madok tu hita bahwa pos rohata molo makiri maunuaing saliling di leho debata ngulukku di portibio saliling say martangiang audos do lapatan ni nunga saya dong jabatan nunga saya dong napadumuhon asa tanggak kudui pada saatnya ketika Tuhan datang di dalam Yesus Kristus yang menjadi hakim bagi dunia ini molo pe ukunuhumona alay alani tangyaki nunga gabe saya dong hiteku mardalan jala hudalani manguluon tangga-tanggana jala dikina pasma kon dohok doau jala sahat doau Tuhan nguduan suguti atong dohono tamulungulu si partangyang dia tahu atas perjalanan kehidupannya dia tahu bagaimana dan kemana perjalanannya dia tahu apa kebutuhannya dan keperluannya supaya jangan ada yang memutus dia dengan anugerah Tuhan nabui pasahato di bana Tuhan si kopon ni hanguduani atong di arahon di bagasan parminggota sadarion gabi akkahalak na marrogate hita martangiang si partangiang jala na mangulu di bagasan tangiang akamang doho tamakenang memang molo taparrohahod di turputa sadarion adong tulu topik na pinasaha ni debata na sasitong na alayadong mahubungan ni turogate ahamay
memang sehelna terpisah dok. Di satu sisi taringok tuna manguhum-muhumi nakin di pasahat. Baru tu bagian napa duahon taringok tu habadiaon. Baru pe tuna patuluhon ima taringok tuna mangido. Bahado hita tutup laho padu muhoni. Memang buido agak maol jala termasuk kau maol lau padu muhon. Dia do hubungan itu tu panguhumion, manguhumuhumi, tu hubungan ni rogate manang martangiang. Duku coba laho mangari-mangrimangiak kamang dohot tamakenang. Ternyata do HP naning dohonon. Ala taboto do dijamitan ni Tuhan Yesus natar baritai mulai siya Matius 5 saha rodi Matius 7. Diguari may jamita di dolok. Disima di pasahat Yesus pokok-pokok pengajaran songon akahala naung nai baru di bagasan harajaon di debata. Di bagas satu kerajaan yang baru yang dibangun dalam diri Tuhan Yesus. Di bani-bana majabitana imana diguari jamita di doloki. Diajari do hita bahasa na mertua, diajari do hita songo dia martangiang dan seterusnya. Jala songo dia do pangalahoni halak naung mangulu jala mamiako dirina di bagas karajau banua gejangi. Rupanya salah satu ciri khas jala na tarida di ngulu ni akan nabui bacupang dohok debata namangido si pangido onna jala na takas magkanguluhon asa gaberap dohot ibana debata di nguluna. Kon unang manguhumi. Artina aha. Isi do panguhum. Jadi biasa na panguhum na merasa diri bersih dui. Na merasa diri na badia. Na merasa diri na sempurna di dalam kehidupannya. Dia akan lupa, gabi sarupa do odoh ala parise, gabi terbasuh akan na sombong do nasida, gabi nasida do madok, seolah-olah orang lain tidak akan pernah masuk dalam kerajaan Tuhan. Dang dohot lau majalo di bagasan asin ni roha ni debata, dohot holong ni debata. Selain nasida, ay merasa mengklaim diri do nasida, nabadia dia dopan ni debata. Ujungnya ala merasa pitor nasida badia nasida. Mereka tidak takut, bahkan terjadilah kesombongan diri, kesombongan iman. Gabe di dokma, ia jolma na asing, halak na asing. Patut si picango dope, dang layak dope, na porsea, manang dang layak dope dia dopan di debata. Gabe panguhum may bana, di pajongjong madirina, na gabe menghakimi. Atau nanti di Tuhan Yesus sampai melungulu si partangiang. Naing godohono na memang dia akan sadar diri dalam kehidupannya bahwa dia tidak layak di hadapan Tuhan, diukur dengan apa yang boleh dia perbuat di dalam kehidupan ini. Iko dihilal ibana jolma berdosa do ibana, jolma nahurang do ibana, dang tahu ibana lahom manguhum-humi halak di tonga-tonga ni tangyang na pedang gabe dohono na rupani songo tangyang ni halak parisei. Ay di boto hamu do hiado halak parise martanyang solon. Mau diate hudok tuho Tuhan. Ala dang sarupa au dohot talahan. Ia ibana perdosa. Au dang ninna. Mau diate hudok tuho. Ima tanyang ni akaparise. Mereka menggurui Tuhan. Debata lau pajong jokot di bagasan elus tutangyang ni akasi partangyangi menurut mereka. Gak bisa disini sendiri na pajong joko taringo tuhasi tonganna dohot khabadion. Akamang kesombongan iman tidak akan pernah membuka jalan kita memasuki anugerah Tuhan di dalam doa kita. Barang siapa yang merasa benar diri di hadapan Tuhan, bahkan mau menghakimi orang lain, nama dok silbak dosa butullah di mata ni donganna, geleng do kesalahanna. Alih begitu digembor-gemborkan seolah-olah dia orang yang paling suci dan paling tahu dan paling benar di dalam kehidupan ini. Habis sasitong na nasati yang di simatana, tang bui di bereng. Tung beha mahuali pangaci nina. Jadi hidup pangaci dua kasongoni. Molo ngulu ni si partangiang tidak pangaci. Molo pangaci di bahasa na asing diguar kodui orang yang munafik. Atau mungkin bertopeng di dalam kehidupannya. Di satu sisi, bohin yakkan abadia do bohina. Alai di bagasa roha do pikiran. Na membenarkan diri do ibana. Dia tidak akan pernah mengakui di hadapan Tuhan tentang kelemahannya. Maka dia selalu menyombongkan dirinya. Dia tidak akan pernah menerima orang lain. Dakya di jalook kesalahan di jolma. Saya dihitung do na sempurna. Molo tong adok kahurangan di jolma. Tolong yang hakimi do. Bereng makan. Nah hurang murum do horapan di tahun.
bereng makan jamitana pe songonom ma. Itu hatok may maguhum-hum yalannya. Dia meletakkan dirinya bukan orang yang mau menerima dari Tuhan. Dia meletakkan dirinya yang tidak perlu diberi pengampunan dalam kehidupannya. Seolah-olah itu dia benar dalam segala hal. Dan terbuka dalam tusi lau majalo asini rohani dia bata. Di sini marah hubungan na dirogation na nang dohonon itu hani. Ganu palak na naing martangi yang tua dopani dia bata. Mari lihat dirimu bahwa engkau berkekurangan di hadapan Tuhan. Alani hahurangan minay ko parjolo mangido bahasa ni dosa. Asa diperbadiai kita dilayak ke kita di hadapan dia bata. Maka ketika kita mengatakan tapangido tu dia bata supaya dilayakkan adong mahaserepon ni rohadisi. Tapati berita jala tapasobok berita tujolma dan gabi mampu behita madok tujolma dan tahu ho dan mampu ho seolah kita yang lebih tahu dan lebih mampu alai di bagasak kasere pemma molo tung adong pehagalion ni dongana dohonon nyodo songonon Tuhan urupi bana di tonga-tonga ni hagalion na molo pedi sangaja adong mungkin akala nasing perdosa iko dohonon nyodo Tuhan urupi ibana asa mampu haruar sia tonga-tonga ni na mabendi bana gabi madaw siya ko. Molo pinidok si dohonon na, dada na manguhumi. Alay itu kata na labok dohok namin bangudui. Asa tung ditinggalkon dia kahagalion na. Itulah orang yang hidup di dalam doa. Napaduahon di topik napaduahon di dok di bagai satu pokok. So tung dilehoko nabadia. 7 rangga manang babi. Molo di agama ni halahan itu adalah binatang yang najis, nak kotor dui. Alang dia pasahato tuson akka ulau doh takkan patut si patu paun dia keruhu-ruhu nabadia. Ahdo hubungan yo nak kamang doh tamak kenang nang hita saluhut na tu rogate. Ternyata molo tapadomu-domu on di bagasa kubungan di pangajari Tuhan jala Tuhan Yesus sendiri dalam dokoni totunang dohonon na dosongono tu hita. Dina martangia kita di bagasan habadiau mak itu na perjulu ahadu habadiau ni sasitong nadang lahita na badia alai na di perbadiai do hita di bagasator di perbadiai lapatan na songonon dilayakkan Tuhan dengan kekudusan Tuhan dileo do tu hita ido ubay na do Tuhan Yesus songonon tu paropuan boru Samaria na di topi ni sumuri na ido ibana molo nang pacupang aong molo apunami makatidakon molo adong do didolokan lau pacupang dohok de bata alero Tuhan Yesus mangalusi inang mulai sadarion unang betu dolokan doa pacupang dohok de bata unang bedok di gereja hola di gereja doa pacupang dohok de bata unang bedok hola di jabunami doa pacupang dohok de unang bedok koni alaya ado omma ketika engkau merasakan manang pasangap pemanak kabadiau ni debata ada di dalam dirimu dan kamu panggil Tuhan dengan kuasa kebadian ni di bagasakan aitor di debata artinya apa di dalam segala kehidupan kita di partikia manang na ahape manang na di dia pe ingok ma di situ ada kemuliaan Tuhan adong do di si habadiau ni debata jala di bagasan habadiau nai dang bei di na itu tuho di inganan na asing manang dang gabe di na songonom mai hola di gereja mabadia dang di sude ingana di habadiau ni di si mahita pacupang dohok de bata jala pasti do bisa hadir hita di bagasatang yang tamanang na di dia pe ingok ma Yunus yang di perut ikan itu berdoa kepada Tuhan didengarkan Tuhan dibutuhan di dekke lapatan di dihamati ya pehalak asal ma boy do pe ibana martangiang boy do pe ibana lau madok si dohonon na diingok do pe habadiau di debata di bagasa dirina dimanapun itu Tuhan mendengarmu ada di situ Tuhan jadi molo di hataho Tuhan Yesus madok songonon di bagasa kabadiau unang leon lapatan na unang adong na boy banga batiho di dirimon di bagasa paningolumi seolah-olah di batas-batasi Tuhan kita itu seherana adong pembatasan taringo tu hagugoni dia bata. Itu dia. Alai sedanai nang dohonon na di habadiau songono. Di namartangia kita ikut dohonot tado. Tuhan lebih tahu tentang apa yang paling terbaik bagi kita. Ia mengerti lebih berguna bagi kita. Makanya orang-orang pintar mengatakan dia kada dia badok songonon.
molo martangiak koy nang amang unang pangido ahalomo ni Roham. Alay pangido ma, dia ma nabinutukom. Unang alani keinginam, alaniya ay keinginami boy doi pataruho. Tu bagasan na madabuhan non, tuaka pangalaho na maswasaykon di tonga-tonga ni napinangidomi. Alaholat tu keinginam mo doi, tu hajol mau mo doi di pangidoho. Alay molo alani kebutuhan mo do, lapatan na macairi ko di kugabing ulum doi, pasti doi di bagasak kasih tonga kita lau mangido. Mangido itakas di bagasak kabadiao kita. Alani molo ngulu na martangyang ngedohono tasono. Tahapo si do debata mangaleho tu hita sian habadion na mga tusi hita di bagasak kadirio taahano na tumakas. Alani molo pesipata di bagasak tangyang ta dang pitol dia lusi debata songon na pinangido ni rohatay. Molo Jakobus madok songonon di Jakobus tului. Dang dia lusi tangyang muna alasala tangyang muna. Songo dia tang yang nasala, rupanya ada tang dua yang salah. Memang nunga masuk tu baga sa songo dia bata meresponi tang yang ta. Alay nang dohonokku songo dia nakik habadiao ni, gabi sahat tu tang yang tai. Ilo nang dohonokku. Jadi molo apostol Paulus apostol Jakobus madokonon, tang yang nasala ima ilo nakin. Molo hobar tu hagio ni hajol mau tai do hita martang yang natapangido sia debata. Dos dolapatan ni dang hobar tu narikot hitai manang napatu pading gatong ulutai natapangido anggoy sala matanyang ta. Alani perlu do hape bangat tu sion dia do kebutuhanku dia do lomoni dohan di bata di tonga-tonga ni nguluko. Itu perlu dan itulah yang membuat kita menjadi kudus di hadapan Tuhan. Saya dipikiri dia do lomoni dohan di bata di cara namartanyak pe dia do lomoni dohan di bata. Alania aina ni rupan na tod di do jalai ko di bagasa tod di bana iko marhabadiao ni bana jalai ko dohonon na do habadiao ni debata takas manada dia na perlu dihita alani molo pe di leho debata dak songon na tapi kiri i taingok melakin songoni dui dang lehonon na sopatut tujuh rangga doho tu babi nakingani dang lehonon ya hadu kebutuhan ni dak kabediao kebutuhan ni unang lihat tu si ai kebutuhan ni setabi dodak akasi pangalolas ido kebutuhan ni atong molo di boto de bata doa ha kebutuhan mo amanginang jala hopartusi de bata mangalusi hita ido do honota bahwa kita telah hidup di dalam habadiau ni de bata mangalusi hita hobartulomo ni rohana na dia tusi de bata do apa yang layak hobartu habadiau nei naing pasahaton na tu hita. Itu yang kedua. Yang ketiga di bagasa topik ni minggu tamadok songonon. Di ayat pitu laki madok. Pangido hamuma, lului hamuma, tuktuhi hamuma. Ahaneng dohonon ya kamang dohot tamok kenang. Jadi molo ta coba mangatusi mangido berarti ido tak kasna ta atusi do aha kebutuhata. Ala ad suadong dihita ta atusi do tuise hita mangido dang muki kala mangido suadong di bana. Jalan mampu ibana mangalehoni. Alani molo diajari hita pangido hamu berarti taboto do aha kebutuhata jalatui sehita laho pasahatto pangidoani totu nabui mangaradido pangido hamu ma berarti kita mengerti diri kita dan mengerti alamat doa kita ima tangyangta dungi do muse tuktuhi hamu ma ahadu nama nuktuhi totu do honot to songono. Adong dua kepartikian di kadang-kadang di satu saat pintu ini tertutup. Pintu ini tertutup. Tetapi di sana nanti akan terbuka pintunya. Lapatan ni. Naing do sude ngulun akan aporsea. Saya berusaha untuk dihidupon. Bagaimana supaya pintu itu terbuka baginya. Jadi selalu menuktuk. Menuktuk. Dus do lapatan ni kamang. Haporsea teido na menuktuk. Hata teido na menuktuk. Jala pangalaho teido manuktuk kada jauh di debata. Asa berulang-ulang dia kana denggani. Naing pasahatot tatu debata. Dungi laos ima membuka pintu-pintu bagi kita. Pintu-pintu untuk memasuki di dalam jawaban-jawaban Tuhan. Untuk kebutuhan dan segala yang perlu di dalam kehidupan kita. Orang yang berdoa dia akan selalu mengetuk. Atau artinya
Dia selalu mencari jalan bagaimana dia bisa mengingatkan Tuhan, bagaimana bisa dengan imannya selalu biar pintu terbuka baginya dengan apa kehendak Tuhan di dalam kehidupannya. Nah perpudi siani didok malaki mengalului, namanya mengalului, totuna adong dong hilang. Si pataraku boto bedi dia. Alani ko berusaha dohita. Barangkali kon narong si pasisiota, barangkali ada istinggal honota, barangkali kon talului dongan na asing laho madapot toni. Barangkali kon talului pangurupion, asabuy hita saha tu si ido na mangaluluya kamang dohot tamo kena. Alani kontini tu itas dohot hasadaw ni roha, dohot kolong, dohot kebersamaan, dipangido do di pemahaman bahwa doa itu menunjukkan kasih kepada kawan, kepada orang lain, dan menunjukkan kasih kita kepada Tuhan di bagasa panguluyotai. Bolo saya berusaha hita patu pahonnya kamang dohot tamo kena. Di sima kuasa duai jalo ota, gabi margugos itu tumay lau paluaho kita. Didok Yesus alamat ni tangyang tay. Songon ama maradopon anakna. Molo di pangido idahan pasti dang lehonon na beto. Alay idahan ido lehonon na. Molo di pangido dekke nang pemiri donya dekke doho ulok. Alay dang lehonon na ulok. Ala nyaha. Ala ikon idahan do gabi hanguluan. Ala dekke do napatut nagabi ikan manang nagabi nabuhi patabuhon kehidupan on. Dos lapatan ni. Amata na burju rohai ima debata di bagasa Yesus Kristus naung makokopita nunga dibuka tu hita nunga dilehot hita di bagasa kadidion di debata na burjui naing mata hapo sinoni ketika kita mangido ketika kita manuktuk ketika kita mangalului amakku na burjui pasti mangalehon na terbaik nagabi hangudu aku pasti menjawab dohok mangalehon nagabi halu aku atong di minggu regateon Roma hita tu debata laho martangiyang pasahato dirita mabuka dirita aito kagugoon ni debata dung jala jalo ma huaso ni debata na magula di bagasa dirim jalo may di bagasa kabadiaon jala dokma tu debata pasti na duming ganido lehono ni debata mangalusi sude doho pasikopon diaka nahu hangoduhon amen martangiyang mahita. Hupuji hami maho Tuhan ala nilinggan ni basam dohot asini roham dohot holong mo di hami. Naung dipapatar hoya le Tuhan marhite pakkokopon ni Tuhan Yesus. Gabi malua hami sian hatuban di dosa. Gabi jupak kaluaw kami mulak kami tu parasa ni rohamu. Jala dipapatar ho hagugo ommo dohot kuasom tu hami Tuhan. Nagabi patok si pujion dohot na patok si hapor siyaw nami. Laos di bagasan ni dohami tu hadia jari ho. Asa gabi lungulu si partangiyang ngulu nami. Imangulu na makaposiho na marhuaso patupahon dohok mangalehon. Akan napatut na gabi hanguluan nami. Akan napatut na gabi hagugoon dohok las niroha di hami. Tutus itu tudo ale Tuhan hodo debata na burju. Hodo Tuhan natakas mangatu si hanguluan di hami. Lobi sian na huatu si hami. Lobi sian nakanani hirim niroha nami. Di patupahodo di akan naprosea. Jalan na sa toko takas manada di bagasan lomo ni roham di nguluna. Atong naro mahami nuwaing ruas ni huriam ng parhaladom. Sudi mahami Tuhan na marpungo di bagas corom. Nang nadoho nuwaing mangihuton parmingguonon marhite live streaming. Asi roham Tuhan narak martangiyang dohami tuho. Sa itu pahi mahami di tonga-tonga di nguluna mi Tuhan. Molo jauh-jauh hami tuho. Dia kasih pangidoon nami dohot dia kanarikoti di nguru nami tangihom mahami Tuhan. Paherbang matangam mulaw mamasum-masuk kami. Molo adong siya tonga-tonga di huriami Tuhan na jauh-jauh nuay ngalani parsahiton na niya ena. Dohot dihasikopon niya kahamalumon siyan parsahiton na Tuhan. Asiroham tatap manasida. Say pasikop mahahipasoni. Dao ni makana marsahiti. Leho mahangulua tu nasida Tuhan. Papos rohani akka na dior-dior nuang Tuhan. Dia kegagalan niaka ulaona cita-citana. Dohot dia kana sojupang dope. Dia kana hinirim ni rohana Tuhan di perkerejuan di sirokap di topdi. Dohot di ragam-ragam niaka na haperluan nanaing sihirimon nami di pardalan ninguduon. Papos rohanami magido Tuhan. Sainaw ko pa mudo ditiki na lehonom mudo Tuhan. Napatuk gabi hanguluad di hami. Ay Tuhan na burjo doho. Natakas mamerek hanguluad di hami. Jala say na lehonom mudo yale Tuhan.
Papos roh hadidongan nami Tuhan molomar sitaonon na sida. Binahin niya kapangalahon na hurang na masa di bagasan na sida. Dohot mungkin na so di boto na sida nuang dalan lau menuju tua kalas ni roha. Alani hinadok-dok niya ka si pikiran. Dohot na ing hirimon na sida le Tuhan. Pos maroha nami alani gugo nito di porbadia. Torangamu maroha doho pikiran na sida. Jala apulamu mana sida Tuhan asa margugo na sida. Jala patudu honomu masolusi nang dalat tu na sida Tuhan. Asa sudi kami mangulopod di bagasal las ni roha nami. Siad dengan ni basami dohot asin ni rohami. Tait maroha nami Tuhan. Asa gabing ulu si partangyang tuho. Nang marhite-hite akka pangulaw nami siapari. Pos ni roha nami ele tuha pasahaton ituho. Asa pasupasum na sumurungima. Lau mamasumasuya sa tarparbihok kami akka parbuhi na tama. Nagabi hanguluad di hami. Doho dalan nami noni, lau mamuji doho pasangapoko, marhiti kapilian nami, nang si pasahaton nami di tonga-tonga ni huriam. Atong gonggong mahami Tuhan, di bagasal linggoman niya siniroham, di saluhuk pardalanan ni ngulu nami, menuju tu hasikopon naong pinarademi. Di bagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita, jada ditikina maredde di bagasan las ni roha, tapasahat ma piliata tujulo ima syukuran bulanan. di patu paho dia panolo pido tondiku di sakapmu na tua mangauhon pambainanmu di namar sitau non unang lomo di rohaku lomo di roha masa.
agasan ho Tuhaku boy marlas ni roha o sambing ha porusaku ho mabalu ahon margogoy ma au Tuhaku ay macay galedoa ulang lomo ni rohaku lomo ni roha masa tay dehon ayak sada laos jong mahita salukut na ya jari au Tuhaku di namartagi yang patuduhon tu rohaku sakap ni roha dia songon nabi naini Yesus namana humokop unang lomo ni rohaku lomo ni roha masa tatangya koma piliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut si lehon na dingkan dohot na sa uli basa na mauliutus o pasahatami masyan na nilehom mito kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihan no pati bulhok karajaom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim. Asala puta dahami gudang nisi leho-leho mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanani aliyamanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaum say saut malomo ni roham di banotong songon na di banua gijang leho matuhami sadario kanguluas siya pari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ai ho dona bona haraja do jalo hamu mapaso-paso siya tuhata, asa dinamula kamu say digohi dame dohot sonang ni roha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho.
Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur homadamena tutodi munabi. Amin. Kami siatong-atong ani parhalado ni Huriata rap doho sudi nama kubasi di minggu jam 11. Pasahato Tuhan muna kamanami dohot inanami tu sudi mai tatahe nama si haholonga di bagasa kuarni Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu madihita saluhutna rak majalo mahita di lasni roha di namartangnya kita di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna. Horas